Élégie à Mytilène. Au vaisseau. Beau navire qui m'a mené ici, le long des côtes de l'Ionie, je t'abandonne aux flots brillants et d'un pied léger je saute sur la grève. Tu vas retourner au pays où la Vierge est l'amie des nymphes. N'oublie pas de remercier les conseillères invisibles et porte-leur en offrande ce rameau cueilli par mes mains. Tu fus peint et sur les montagnes, le vaste Notos, enflammé, agitait tes branches épineuses, tes écureuils et tes oiseaux. Que le Boreus, maintenant, te guide et te pousse mollement vers le port, nef noire escortée des dauphins en gré de la mer bienveillante. Safa. Je me frotte les yeux. Il fait déjà jour, je crois. Ah, qui est auprès de moi? Une femme? Par la papia, j'avais oublié. Oh, Charit, que je suis honteuse. Dans quel pays suis-je venue et quelle est cette île-ci où l'on entend ainsi l'amour? Si je n'étais pas ainsi lassée, je croirais qu'à quelque rêve. Est-il possible que ce soit la Psafa? Elle dort. Elle est certainement belle, bien que ses cheveux soient coupés comme ceux d'un athlète, mais cet étrange visage, cette poitrine virile et ces hanches étroites. Je veux m'en aller avant qu'elle ne s'éveille. Hélas, je suis du côté du mur. Il me faudra l'enjamber. J'ai peur de frôler sa hanche et qu'elle ne me reprenne au passage. La danse de Glottis et de Kissé. Deux petites filles m'ont emmenée chez elles, et dès que la porte fut fermée, elles allumèrent au feu la mèche de la lampe et voulurent danser pour moi. Leurs joues n'étaient pas fardées, aussi brunes que leur petit ventre. Elles se tiraient par le bras et parlaient en même temps, dans une agonie de gaieté. Assises sur leur matelas porté de tréteaux élevés, Glottis chantait à voix aiguë et frappait en mesure ses petites mains sonores. Kissé dansait par saccades, puis s'arrêtait, essoufflé par le rire et, prenant sa sœur par les seins, la mordait à l'épaule et la renversait, comme une chèvre qui veut jouer. Les conseils. Alors Silkmas est entrée, et nous voyant si familière, elle s'est assise sur le banc. Elle a pris Glottis sur son genou, Kissé sur l'autre, et elle a dit « Viens ici, petite ». Mais je restai loin. Elle reprit « As-tu peur de nous? Approche-toi, ces enfants t'aiment. Elles t'apprendront ce que tu ignores, le miel des caresses de la femme. L'homme est violent et paresseux, tu le connais sans doute, et il a la poitrine plate, la peau rude, les cheveux ras, les bras velus. Mais les femmes sont toutes belles. Les femmes seules savent aimer. Reste avec nous, Bilitiste, reste. Et si tu as une âme ardente, tu verras ta beauté comme dans un miroir sur le corps de tes amoureuses. L'incertitude. De Glottis ou de Kissé, je ne sais qui j'épouserai. Comme elles ne se ressemblent pas, l'une ne me consolerait pas de l'autre et j'ai peur de mal choisir. Chacune d'elles a l'une de mes mains, l'une de mes mamelles aussi. Mais à qui donnerais-je ma bouche? À qui donnerais-je mon cœur et tout ce qu'on ne peut partager? Nous ne pouvons rester ainsi toutes les trois dans la même maison. On en parle dans Mytilène. Hier, devant le temple d'Arès, une femme ne m'a pas dit « salut ». C'est Glottis que je préfère, mais je ne puis répudier Kissé. Que deviendrait-elle toute seule? Laisserais-je ensemble comme elles étaient et prendrais-je une autre amie? La rencontre. Je l'ai trouvée comme un trésor dans un champ, sous un buisson de myrte, enveloppée de la gorge aux pieds dans un péplos jaune brodé de bleu. Je n'ai pas d'amis, m'a-t-elle dit, car la ville la plus proche est à 40 stades d'ici. Je vis seule avec ma mère qui est veuve et toujours triste. Si tu veux, je te suivrai. Je te suivrai jusqu'à ta maison, fût-elle de l'autre côté de l'île, et je vivrai chez toi jusqu'à que tu me renvoies. Ta main est tendre, tes yeux sont bleus. Partons. Je n'emporte rien avec moi, que la petite Aphrodite qui est pendue à mon collier. Nous la mettrons près de la tienne, et nous leur donnerons des roses en récompense de chaque nuit. « » La petite Aphrodite de terre cuite.
La petite Aphrodite gardienne qui protège Nasdika fut modelée à Camiros par un potier fort habile. Elle est grande comme le pouce et de terre fine et jaune. Ses cheveux retombent et s'arrondissent sur ses épaules étroites. Ses yeux sont longuement fendus et sa bouche est toute petite. Car elle est là très belle. De la main droite, elle désigne sa divinité, qui est criblée de petits trous sur le bas-ventre et le long des aines. Car elle est là très amoureuse. Du bras gauche, elle soutient ses mamelles pesantes et rondes. Entre ses hanches élargies se gonfle un ventre fécondé, car elle est la mère de toutes choses. Le désir. Elle entra, et passionnément, les yeux fermés à demi, elle unit ses lèvres aux miennes et nos langues se connurent. Jamais il n'eut dans ma vie un baiser comme celui-là. Elle était debout contre moi, tout en amour et consentante. Un de mes genoux, peu à peu, montait entre ses cuisses chaudes qui cédaient comme pour un amant. Ma main rampante sur sa tunique cherchait à deviner le corps dérobé, qui tour à tour, onduleux, se pliait ou cambré, se raidissait avec des frémissements de la peau. De ses yeux en délire, elle désignait le lit, mais nous n'avions pas le droit d'aimer avant la cérémonie des noces, et nous nous séparâmes brusquement. Les noces. Le matin, on fit le repas de noces, dans la maison d'Acalantis, qu'elle avait adoptée pour mère. Nasdika portait le voile blanc et moi la tunique virile. Et ensuite, au milieu de 20 femmes, elle a mis ses robes de fête. On l'a parfumée de Baccarie, on l'a poudrée de poudre d'or, on lui a ôté ses bijoux. Dans sa chambre pleine de feuillage, elle m'a attendu comme un époux. Et je l'ai emmenée sur un char entre moi et la nymphagogue, et les passants nous acclamaient. On a chanté le chant nuptial. Les flûtes ont chanté aussi. J'ai emporté Nasdika sous les épaules et sous les genoux, et nous avons passé le seuil couvert de roses. Le passé qui survit. Je laisserai le lit comme elle l'a laissé, défait et rompu, les draps mêlés afin que la forme de son corps reste empreinte à côté du mien. Jusqu'à demain, je n'irai pas au bain, je ne porterai pas de vêtements et je ne peignerai pas mes cheveux de peur d'effacer les caresses. Ce matin, je ne mangerai pas, ni ce soir, et sur mes lèvres, je ne mettrai ni rouge ni poudre afin que son baiser demeure. Je laisserai les volets clos et je n'ouvrirai pas la porte de peur que le souvenir resté ne s'en aille avec le vent. La métamorphose. Je fus jadis amoureuse de la beauté des jeunes hommes, et le souvenir de leurs paroles, jadis, me tint éveillée. Je me souviens d'avoir gravé un nom dans l'écorce d'un platane. Je me souviens d'avoir laissé un morceau de ma tunique dans un chemin où passait quelqu'un. Je me souviens d'avoir aimé. Oh, Panikis, mon enfant, en quelles mains t'ai-je laissé? Comment, ô malheureuse, t'ai-je abandonné? Aujourd'hui, Mazdika seule et pour toujours me possède. Qu'elle reçoive en sacrifice le bonheur de ceux que j'ai quittés pour elle. Le tombeau sans nom. Mazdika, m'ayant prise par la main, me mena hors des portes de la ville, jusqu'à un petit champ inculte où il y avait une stèle de marbre. Et elle me dit, « Celle-ci fut l'amie de ma mère. » Alors je sentis un grand frisson, et sans cesser de lui tenir la main, je me penchai sur son épaule, afin de lire les 4 vers entre la coupe creuse et le serpent. Ce n'est pas la mort qui m'a enlevée, mais les nymphes des fontaines. Je repose ici sous une terre légère avec la chevelure coupée de Xantho. Qu'elle seule me pleure, je ne dis pas mon nom. Longtemps nous sommes restés debout et nous n'avons pas versé la libation. Car comment appeler une âme inconnue d'entre les foules de l'Hadès?